Күүстээх көөдөөн Икки үйэ кирбиитигэр олорон ааспыт норуот кэпсээнигэр күүстээх быһый дьон ахсааннарыгар киирбит сүппэт үһүйээн буолбут Трофимов Семен Григорьевич Күүстээх Көөдөөн 1880 сыллаахха Мэҥэ улууһугар Халаппаан аҕатын ууһугар Хара сиригэр төрөөбүтэ. Кини аҕатыгар соҕотох уол оҕо этэ. Дьоно дьадаҥы буоланнар Сэмэн кыра сааһыттан үлэҕэ эриллэн буһан-хатан үөскээбит, кэлин колхуоска киирэн колхоз удаарынньыга, үлэ ыстакаанабыһа, бары үөлээннээхтэрин курдук мас ууһа, ыраах айаҥҥа сылдьар төһүү үлэһит буолбута. Көстөр дьүһүнүнэн Сэмэн орто киһи улахана, бэйэтигэр сөп эттээх, толору куҥнаах, халыҥ үскэл эт ньылха, баччыр оҕо илиитин курдук кылгас тарбахтаах, эттээх ытыстаах этэ. Оҕо эрдэҕинэ Кууча диэн ааттыыллара, онтон Күүстээх Көөдөөн диэн үөлээннээхтэрэ бэйэлэрэ аат биэрбиттэр. Аҕам 16 саастааҕар сайын күүлэйгэ от охсуутугар тэҥнээҕин булбатах, кини охсубут сирэ ала бэлиэ буоларын ханнык да хаадьымалтан арааран билиэм этэ. Ол курдук ыраастык, биир тэҥник охсор киһи билигин аҕыйах буолуо оҥоробун. Эмиэ ити сайын ыһыахха аҕабын туһуннарбыттар. Онно ким да буору булларбакка, сиргэ тиэрдибэккэ бары бэйэлэрэ хотторбуттар. Биир кыайтарбыт киһи аҕабын саҥарбыт, ол иһин аҕам аҕата саат куттаран ылбыт. Ити түбэлтэ кэнниттэн Кууча хаһан да күрэхтэспэт, күүһүмсүйбэт буолбут. Үлэҕэ-хамнаска үксүн дьон-дьон кэнниттэн сылдьар эбит. Ол эрээри баардаах баара син ханан эрэ биллэр буоллаҕа, ол иһин табаарыстары кэпсээн, сэһэн оҥостон, күүстээх көөдөөн диэн ааттаатахтара. Аҕабын кус быһый, ат бөҕө диэн кэпсииллэрин аҕыйах холобурдарынан бигэргэтиэҕим. Эбэ алааһыгар олордохторуна, саҥаһа кыайан оҕоломмокко моһуогурбутугар Сэмэни Наахараҕа лиэкэргэ баран кэлэригэр суруйбуттар. Онуоха кини Наахараҕа күнүскү чэйгэ тиийэн лиэкэргэ кэпсээн баран төннүбүт, биллэн туран атаҕынан сырыттаҕа дии уонна аттаах лиэгэргэ ситтэрбэккэ дьиэтигэр урутаан кэлбит, ити икки арда биэс көстөн ордук сир буолуохтаах. Аҕам сааһыран алта уонун ааһан баран дойдутуттан, Ороссолуодаттан, тыаҕа Лоомтукаҕа атаҕынан сылдьан үлэлээн күнүс күнү хамсаппакка сылдьара. Биирдэ биригэдьиирэ Романов Мэхээс иннигэр аҕай тахсан барбыт киһини икки аҥаар көстөөн, ордуктаан сиргэ сыарҕа атынан эккирэтэ сатаан баран сиппэккэ өлүөр диэри кэпсээн оҥостор этэ. Ороссолуодаҕа хоту мыраан анныгар олорон хаптаҕайга эдьиийбэр Натааһаҕа өйү илдьэригэр ийэм хотоҥҥо тахсарыгар дьиэҕэ хаалбыт киһи хотонтон киириэн иннигэр сатыы эргийэн кэлбит буолар үһү. Ити икки арда балтараа көстөөх сир буолуохтаах. Кини аттаммат, таймаламмат атаҕынан сылдьарын ордорор быһыылааҕа. Аҕам бэйэтэ этэр этэ: «Мин атахпынан арыый соҕус этим, күүс диэн суох этэ, хайа баҕарар оҕо түҥнэри көтөн ааһара» диирэ. Ол эрэн иккис тапталаатын күүстээх көөдөөн диэн мээнэҕэ иҥэрбэтэх буолуохтарын сөп курдук. Ону эмиэ аҕыйах чахчыларынан бигэргэтэн көрүөҕүн. Урут Өлүөнэ эбэни туоруур паром суох эрдэҕинэ дьоннор Хаптаҕайтан арҕаа Ытык Хайа тумсугар диэри бэрэбиэһинэн туорууллара. Биирдэ хас да сылгыны оҥочоҕо киллэрэн баран биир атыыры кыайан киллэрбэккэ мадьыктаһа сылдьар дьоҥҥо түбэспит уонна көрөн туруо баара дуо, атыыры көҕүлүттэн умсары баттыыбын диэн сиэллэри-тириилэри хоҥнору тардан ылбыт уонна саҥа аллайбыт. Бу сүөһү сытыйан баран сылдьар эбит буолбаат? Сылгылаах киһи тугу да саҥарбатах, көрөн турбут, дьон сөхпүттэр. Былыр саха ыалын көмүлүөк оһохторо төһөлөөх маһа сиирэ буолуой? Аҕам мас кэрдибит сирэ Мыла үрэҕэр бэлиэ сир буолан турар. Кыстык маһын биир күн биилээх сүгэнэн эрэ кэрдэр эбит. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн аҕам хойуу мастаах сиргэ тиити кэрдэн, сирэйдээн баран тосторута анньан, тоҕута үктээн, мас кэппит сирин чөҥөчөктөрө хойукка дылы бааллара. 1930-36 сылларга Саха сирин оройуоннарын колхозтара бэйэлэрин туһааннаах үлэлэрин таһынан Алдан Ааллаах Үүн кыһыл көмүһү хостуур бириискэлэрин үлэһиттэрин аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга дьүккүөрдээхтик үлэлээбиттэрэ. Мин аҕам Алдаҥҥа таһаҕас таһыытыгар саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри сылдьыбытым диэн ахтара. Айанньыттар кыһын устата иккитэ кырыналлара. Кинилэр дьиэтэ-уота, киһитэ-сүөһүтэ суох аар тайҕаны, үрдүк дабааннары туорууллара, тааҥнаах үрэхтэри кэстэрэллэрэ, кыһыҥҥы бытархан тымныыны, айан суолун араас мүччүргэннээх сырыыларын аһараллара. Бу эппиэттээх үлэҕэ дьон чулуулара, көлө бастыҥа аттаналлара. Дэлэҕэ даҕаны Мэҥэ Хаҥалас дьоно 1934-35 сылларга таһаҕас таһыытыгар былаанын 109% толорон Кыым хаһыат 1935 сыл бэс ыйын 29 күнүгэр суруллубуттара. Аҕам Сэмэн бастакы Тыылыма Молотов аатынан холкуос айанньыттарыттан биирдэстэрэ этэ. Ол саҕана айаҥҥа бу холкуостан 23 киһи сылдьыбыта. Аҕабын дьоно саамай бүтэһик аттарга аныыллара. Ол наһаа эппиэттээх эбит. Биирдэ суолга сүрдээх дьорҕоот киһи баһылыктаах айан дьоно качекаттар төннөн иһэллэрин көрсүбүттэр. Суолга бастакы аттар тастарыгар «Эн туораа, мин туораа» диэн мөккүөр буолбут. Качекаттар биир эр бэртэрэ күүстээх киһилэрэ биһиэннэрин таһаҕастаах аттар дугаларын төлүтэ охсон баран сыарҕаны суол кытыытыгар тиэрэ кэбэн испит. Дьонно биһиэннэрэ утарылаһар кыахтара суох буолан уолаттар кэлин сыарҕаттан оҕонньордорун хаһытаан ыҥырбыттар. Оҕонньор тиийэн кэлбитигэр күүстээх киһилэрэ кэлэн уолуктаан баран охсон эрдэҕинэ аҕам илиитинэн садьыйан кэбиспитэ таһаҕастаах сыарҕа уҥуор эһиллибитэ диирэ уонна сыарҕаларын аттары-майдары суол кытыытыгар быраҕаттаан кэбиспит. Дьонноро кэлин мөккүһэ сорумматахтар. Айаҥҥа итинник мучумааннаах сырыылар тустарынан билигин норуокка кэпсээн элбэх. Аҕам Сэмэн күүстээх көөдөөн ат бөҕө буоларын туһунан өссө биир түгэни кэпсээтэхпинэ сатаныыһы. Өрүскэ Ороссолуодаҕа олорон көлөнөн от тиэйэрэ. Биирдэ эһэлээх арыыттан оҕустаах атынан от тиэйэ киирбит, саас ылааҥы буолан харалдьыт тахсан сыыр харааран эрдэҕинэ. Көлөлөрө сыырга кэлэн отторун кыайан таһаарбакка турунан кэбиспиттэр. Оҕонньор «Дьэ бу сүөһү тыыннаахтыы иҥиирэ быһа сытыйбыт дии» диэн баран оҕуһун булгутан атын сыгынньахтаан баран сыыр үөһэ таһааран баайталаан кэбиспит. Бэйэтэ киирэн сыарҕаларын төттөрү эргитэлээн баран өрө анньан бэйэтин самыытыгар ууран сыыры өрө соһон таһаартаан кэбиспитин Егоров Иван Хорулаан оҕонньор аттаах ааһан иһэн саһан туран көрбүтүн кэпсиир буолара. Күүстээх көөдөөн ууһунан да дьоҥҥо сирдэрбэтэҕэ, хайа кыайарын оҕото сыттаҕа дии. Майаҕа, Хаптаҕайга уонна Хомустаахха оскуолалары, тууп больницаны тутууга Сэмэн Молотов холкуос аатыттан тутууга үлэлэспитэ. Онно мас төрдүн көтөҕөрө эбэтэр бэрэбинэни бэйэтэ соҕотоҕун сүгэн үөһэ таһаарара диэн табаарыстара кэпсииллэрэ. Дьэ ити курдук кууча эбэтэр күүстээх көөдөөн 80 сааһын туолуор диэри холкуоска от харабылынан үлэлээн үлэттэн илиитин араарбатаҕа. Аҕам саас муус устар ыйтан ыла сарсыарда таһырдьа суунара, аһылыгар да мээнэ элбэҕи аһаабат, арыгылаабат этэ. Арыылаах кымыһы, арыылаах алаадьыны, хааһыны сөбүлээн сиирин өйдүүбүн. Кини 1964 сыллаахха тохсунньу 24 күнүгэр ыалдьан бу орто дойдуттан барбыта. Орто дойдуга төрөөн ааспыт бэлиэтин хаалларбыт, оҕо буолан оонньоон улааппыт, үлэһит күүстээх киһи буолан дьонугар-сэргэтигэр кэрэхсэнэн кэпсээҥҥэ киирэн, аата ааттанан сураҕа иһиллэр буолбут дойдута чиэстээн аҕам аатынан саха норуотун биир саамай кэрэхсэбиллээх күүтүүлээх бырааһынньыгар ыһыахха күүстээхтэр күрэстэһэр бириистэригэр күүстээх көөдөөн аатынан бириис олохтообуттарын иһин Тыыллыма нэһилиэгин Лоомтука бөһүөлэгин олохтоохторугар эдэриттэн кырдьаҕаһыгар дылы барыларыгар саамай истиҥ сүрэхпиттэн махтанабын. Саха эдэр ыччата өссө ордук күүстээх, бөҕө буолан үүнэ-үөскүү, ааттарын ааттата туралларыгар баҕарабын. Кыыһа, педагогическай үлэ ветерана Мария Семеновна Трофимова, Дьокуускай, 1999 сыл.